ezenza into enkulu, kanti into enkulu akuyona into encane. Awu, sengibonile izinto ey'ncane ezenza into enkulu, kanti into enkulu akuyona into encane. Bazali, fundisani izingane zenu zincane, zibe munye, zibe nobunye, zihloniphane, zithandane. Bazali, fundisani izingane zenu zincane, zibe munye, zibe nobunye, zihloniphane, zithandane. Lo muntu omenza iqanda uyamlimaza, zonke iy'ngane azifane. Baye bethi abantu abadala uthi kodwa lisemanzi. Lo muntu omenza iqanda uyamlimaza, zonke iy'ngane azifane. Baye bethi abantu abadala uthi kodwa lisemanzi. Ngikhumbula mina ngisemncane, thina sasihlala nogogo, thina sasidla ndawonye futhi sidlala ndawonye. Ngikhumbula mina ngisemncane, thina sasihlala nogogo, thina sasidla ndawonye futhi sidlala ndawonye. Sigqugquzela ubunye nobumbano kule mndeni yethu, sigqugquzela ubunye nobumbano kule mndeni yethu. Wathi wanithi ingane bezifana, awuboni yini ukuthi yiyo lento exova abantu? Bayofike bekubopho gogo bakholene ekhaya emazulwini. Wena uyikhathile impi emhlabeni, wena uxovile izwe. Phunyuka bemphethe ngekho ubana basekhona lakhe enkadla kwamangqeshana bezingeke saphunyuka amaqede bese ziphunyuka. Ngithi usamenyezwa yiyo njalo ibhazi encane igijima phezulu entabeni zasenkandla. Ngithi hhayi, abangaphela ngumfana we-dangerous trouble, unyona ishaya iphathela abantu abayimsila kasathane. Ukoqoqoqo nsimbi ziyakhala zemuva ziyabamba imahlathi amnyama kosema. Ngithi ngiqhwakela phezulu eqhingini legquma ngiqalekile, ngithi qaqe kuqoquqala qhubeka qedela. Awu, sengibonile izinto ey'ncane zenza into enkulu, kanti into enkulu akuyona into encane. Awu, sengibonile izinto ey'ncane zenza into enkulu, kanti into enkulu akuyona into encane. Bazali, fundisani izingane zenu zincane, zibe munye, zibe nobunye, zihloniphane, zithandane. Bazali, fundisani izingane zenu zincane, zibe munye, zibe nobunye, zihloniphane, zithandane. Lo muntu omenza iqanda uyamlimaza, zonke iy'ngane azifane. Baye bethi abantu abadala uthi kodwa lisemanzi. Lo muntu omenza iqanda uyamlimaza, zonke iy'ngane azifane. Baye bethi abantu abadala uthi kodwa lisemanzi. Ngikhumbula mina ngisemncane, thina sasihlala nogogo, thina sasidla ndawonye futhi sidlala ndawonye. Ngikhumbula mina ngisemncane, thina sasihlala nogogo, thina sasidla ndawonye futhi sidlala ndawonye. Sigqugquzela ubunye nobumbano kule mndeni yethu, sigqugquzela ubunye nobumbano kule mndeni yethu. Wathi wanithi ingane bezifana, awuboni yini ukuthi yiyo lento exova abantu? Bayofike bekubopho gogo bakholene ekhaya emazulwini. Wena uyikhathile impi.